Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej hais rau kuv hais tias nej xav paub tus tshuaj mob plab hlav thiab nej twb muaj coob leej mob plab hlav tiam sis nej nrhiav tsis tau tus tshuaj los kho. Nej pom kuv thaij thaij duab thiab kuv kho kho, tiam sis nej xav nug txog kuv hais tias kuv puas paub tus mob plab hlav. Yog li ntawd kuv qhia rau nej hais tias kuv paub na. Yog ib tug tib neeg uas mob plab hlav nws yuav tsum siv los plaub tus tshuaj no coj los ua ke, uas kuv thaij no coj los ua ke, coj los tsoo ci kub lug qhwv. Nyob rau ntawm ib tug phooj ywg, muaj ib tug phooj ywg nws rau hais rau kuv hais tias nws muaj ib tug viv ncaus haus ib qho cai me me xwb ces hlav plab, mob plab hlav. Hlav ob tug qos tom ob tug ntsa tuaj, hlav ob tug, ib tug luaj peb ntiv, ib tug luaj peb ntiv tuaj tuav nkaus rau lub pij toom. Thaum hlav tuaj txog lub pij toom ces lawv nrhiav tsis los tshuaj dab tsi coj los caum li, nws thiaj mob mob tau ib ntus. Lawv nrhiav tsis los caum, hlav tuaj txog ntawd ces nws tus viv ncaus ntawd twb tau tag sim neej lawm na yom. Ces kuv thiaj hais rau nws hais tias, yog li ntawd nej puas nrhiav tshuaj dab tsi los kho? Lawv twb hais tias lawv nrhiav tshuaj txhua yam kho tiam sis kho tsis zoo, ces thiaj tau tag sim neej lawm. Lawv hnov tias kuv paub cov tshuaj no es lawv thiaj nug seb kuv muab tus tshuaj dab tsi nrog rau tus tshuaj dab tsi coj los kho tus mob plab hlav ntawd na yom. Tab sis muaj ib tug viv ncaus nws hais rau kuv dua hais tias nws muaj ib tug txiv ntxawm tau mob haus ib qho cawv tag kuj mob plab hlav tab sis mob hlav qhov hauv qaum pooj nce tuaj thiab muaj ib qho hlav qhov saum qab plab, saum hauv siab nqis los. Muaj ob tug no ib qho qhov luaj peb ntiv thiab hlav los txog ntawd. Thaum hlav los txog ntawd ces lawv nrhiav tshuaj tsis los kho, ces lawv ua li cas los tsis tau, tus txiv ntxawm ntawd thiaj tau tag sim neej lawm. Muaj ib tug ho hais rau kuv hais tias nws muaj ib tug muam mob plab hlav ho tsis yog hlav li ntawd thiab, hlav ntawm cov kaum tav ob thaj nqis, tiam sis hlav hlav nqis mus txog ib nta plab, ho tav rov qab rau tom pij toom ces kuj tag sim neej lawm thiab. Lawv xav paub txog tus tshuaj uas kho thiab yuav kho li cas thiaj zoo na yom. Ces lawv twb hais rau kuv ntev ntev lawm na yom, cov viv ncaus, yog nej los hauv kuv lub YouTube no nej los pom kuv tham no ces nej kawg, nej cim ceev cov tshuaj tso tseg. Qhov no cov tshuaj no ces yog cov uas peb niaj hnub mus txiav rau nyuj noj lossis dam lossis txiav ua tas xwb. Tiam sis peb ua neej nyob yog tias tsis muaj leej twg qhia tias rab tshuaj no yog rab tshuaj kho tau peb ces peb yeej tsis paub hais tias rab tshuaj no yog rab yuav siv tau, thiab peb yeej tsis coj los siv kho peb li. Txawm peb yuav tsuj yuav zaum dam puas pw los peb yeej tsis paub hais tias nws zoo tshuaj dab tsi. Tab sis qhov tseeb tiag kuv qhia rau nej hais tias rab tshuaj no muaj nqis thiab yog leej twg paub siv lawm kuv xim rab tshuaj no thiab xav siv rab tshuaj no kho tau. Tiam sis ib qhov uas tus neeg yuav los siv kho tus mob plab hlav, nws ua ntej nws yuav kho tus mob plab hlav ntawd nws yuav tsum hlais ua ntej. Thaum uas nws mob plab hlav qhov hauv qab plab lossis qhov saum qaum pooj tuaj, ces nws yuav tsum hlais, hlais hauv saum nqis thiab hlais hauv nqis mus txog ntawm qaum pooj. Nws hlais ib thaj ib thaj, hlais nqis na tsis txhob hlais tav. Thaum koj hlais tag no ces koj mam tsoo tus tshuaj ntawd coj los ci kub lug qhwv. Koj ua li no ces koj yuav tsum kho tau tus tib neeg uas mob plab hlav xwb. Ib qho ntxiv dua no, yog koj los kho tus tib neeg mob plab hlav lawm, koj muab cov tshuaj no kho lawm, kuv hais rau nej tias nyob ntawm nej lwm tus kuv tsis paub, tab sis nyob ntawm kuv tus kheej kuv twb kho cov neeg uas mob plab hlav ntau ntau leej. Thaum lawv tuaj kuv xyuas yog mob ntawm hlav ib cab los rau qaum pij toom thiab hlav qhov hauv nce rov tuaj, txawm hlav yuag los ti lawm los kuv yeej tseem kho los na. Kuv muab nws hlais tsuag tsuag tag, kuv thiaj li muab cov tshuaj ntawd coj los tsoo ci kub lug qhwv, qhwv ib pob mus txog ob pob xwb ces twb kho tau nws, ntshai yog nws ho mob dab tsi ntxiv xwb. Tab sis kuv qhia rau nej hais tias yog koj mob li cas thiab mob dab tsi no ces koj hlais, koj hlais nws cov ntshav los saib ces yus paub ne yom. Ib qho ntxiv no, yog hais tias nws mob, nws tsis yog mob plab hlav na yom, nws mob plab khov los kuj lwm yam, mob plab hlav ces lwm yam tshuaj na, nws mob plab khov lwm yam tshuaj, nws mob plab leeg lwm yam tshuaj na yom. Yog nws mob plab dhia ces kuj siv lwm yam tshuaj na, tsis siv ib yam tshuaj ib nkawd yam nkaus. Yam no yog yam uas kho tus neeg mob plab hlav xwb na. Yog nws hlav tos kaum tav tuaj los puav leej siv yam tshuaj no na. Yog nws hlav hauv qab pooj thiab saum hauv siab nqis los los yeej siv tus tshuaj no, siv plaub tug tshuaj no coj los kho nws na yom. Yog thaum koj siv plaub tug tshuaj no los kho lawm, tej zaum yeej muaj coob leej kho cov tshuaj no thiab tab sis tej zaum nws ho tsis tau kho raws li kuv hais na yom. Muaj qee leej twb kho raws li kuv hais lawm los tej zaum ho tsis yog mob plab hlav es thiaj tsis zoo na. Tab sis kuv qhia rau koj hais tias tus neeg mob plab hlav nws lwm viam, tus nws mob plab leeg lwm viam, ho tus nws mob cov plab uas plab ntswj lossis mob plab ub no plab ces nws yeej lwm viam na yom. Tab sis yog nej yog tus mob plab hlav tiag tiag hab koj paub xyuas nws hab puas yog mob plab hlav tiag, yog koj paub hais tias nws mob plab hlav tiag tiag lauj ces koj los siv dab tshuaj no, plaub tug tshuaj no coj los sib tim ua ke thiab tsoo coj los qhwv ces nws yeej yuav zoo na. Yog tias koj tsis paub hais tias nws mob dab tsi ces koj lam siv tshuaj xwb ces koj yeej pab tsis tau nws na yom. Peb ua neej nyob peb yuav kho ib tug tib neeg twg lossis yuav kho ib tug uas nyob hauv peb lub tsev neeg, peb yuav tsum paub hais tias nws mob dab tsi ces peb mam siv tshuaj dab tsi. Ho yog peb tsis paub ces peb tsis txhob lam hlais, os yog peb tsis paub ces peb tsis txhob lam muab tshuaj qhwv na yom. Yog koj muab tshuaj qhwv koj tsis paub, koj tsis paub nws mob li cas, koj tsis paub hais tias nws mob dab tsi, koj tsuas hnov lawv hais xwb, koj cia li qhwv cia li muab, qee zaus nws ho yog mob plab khov, qee zaus nws ho yog mob plab hlav, qee zaus nws ho yog mob plab leeg, qee zaus nws lub plab ho nce dej xwb, koj ho muab yam tshuaj no coj los kho. Koj ua li ntawd yuav ua rau nws tag sim neej sai sai, thiab tsis tag li ntawd yuav kho tsis tau nws li na yom. Ces peb yuav tsum nkag siab txog ntawm tus mob thiab peb yuav tsum paub txog ntawm tus mob hais tias mob li cas peb mam coj txooj tshuaj, tsob tshuaj uas kuv thaij no coj los kho nws. Yog hais tias leej twg xav paub ntau ntxiv no sau rau hauv qab no kuv mam teb nws tau na. Ua tsaug uas nej caum kuv thiab nyob zoo sawv daws.